Salut et bienvenue à tous chez Motocard, vidéo très spéciale. Aujourd'hui, nous voilà ici à Aragon sur le circuit de Motorland pour vous présenter un peu ce qui se passe au Winter Test avec l'accompagnement de Kawasaki Racing Team. Restez très attentifs, vidéo très intéressante. Bonjour Biel. Bonjour, ça va? Merci, oui, et toi? Ouais, très bien. Biel est le marketing manager de Kawasaki Racing Team qui va nous montrer aujourd'hui qu'est-ce qui se cache derrière ces camions. Alors on va voir si tu veux. Vale, pues voy a enseñar primero de todo dónde está el meeting room. Aquí está el meeting room, sala de reuniones, pero en inglés suena mejor. Entonces aquí lo que hacemos es, después de cada entreno de cada carrera, los ingenieros, los pilotos, los jefes del equipo, técnicos de suspensiones, telemétricos, se sientan aquí, hacen un debrief y toman las conclusiones, entonces hacen todas las modificaciones. Aquí es donde se hacen toda la gestión de la información. Si queréis os voy a enseñar dónde duermen algunas de las personas del equipo, en este caso Silvia y Eva. Es una habitación para dos personas con su ducha, es compacto pero está súper ordenado. Silvia y Eva son las coordinadoras y la directora de comunicación y aquí es donde duermen, pasan los fines de semana. Ahora si queréis os voy a enseñar un poco la parte de atrás del camión, que es donde están los secretos. Aquí podéis ver la zona de lavado, aquí es donde los mecánicos lavan todas las piezas de la moto y para que esté todo en perfectas condiciones. Si levantáis la cabeza podéis ver aquí el techo, es un techo hidráulico que sirve para que los mecánicos no se mojen. Y aquí lo que podéis ver es que está todo perfectamente ordenado para que los mecánicos, si hay algún problema o necesitan algún material, vienen aquí y rápidamente lo cogen. El orden es súper importante en las estructuras de carreras. Y aquí es donde está el parts room que hicimos. Aquí tenemos todas las cajas que están preparadas para viajar a overseas, es decir, en avión, se cierra y se manda. Aquí está todo el recambio perfectamente organizado. Y también es donde ponemos normalmente los motores. Ahora no hay ninguno, pero aquí es donde van los motores y trabajamos con todo el tema de recambio. Esta es una sala donde los ingenieros trabajan. Normalmente los japoneses no gusta que lo enseñen, pero un día es un día. Et bien sûr, étant motocard, on ne pouvait pas s'empêcher de vous montrer le changing room de Jonathan Rea, le champion du monde de Superbike, pour vous montrer son équipement de moto Super Pro. Yeah, now we're testing. We have two test suits. If there's any small accidents and the test leathers are damaged, then we have the race suits from the year's racing. But generally, Jonathan just wears one test suit. No. Generally keeps the rubber on the tarmac and arrives back in the box. The boots are pretty easy for Jonathan to get on with. We have vented boots for the hot conditions, again to allow air into the feet. But then we have non-vented boots, which we're going to use for testing because the air is cold. It's generally wet and it keeps his feet a little bit warmer, a little bit drier. You probably see when the riders approach long straights into the turn, they put their leg out and then their foot touches the floor. This wears out the rubber underneath. Instead of receiving brand new boots, which takes a little bit of time to wear in and for the rider to get used to, we just get the soles renewed underneath from the factory and then get the old boot back with a new sole. The gloves are a little bit different because the rider has to, as you know, get a good feel for the bike and what the handlebars and the brake and the throttle and everything is doing. We have to take care, and I'm constantly turning around the gloves. If it's wet, then we wear an old pair, so when they stretch with the water, it doesn't interfere with the feel, and then keep the good fitting dry gloves for the good dry conditions. C'est maintenant l'heure du repas et avec mon collègue Victor, présentateur de Motocard en Espagne, on va en profiter pour faire quelques petites questions aux pilotes de Kawasaki Racing Team, Jonathan Rea et Alex Lowe. Hi guys, how are you? The winter test is so cold now, here in Aragon. It's a proper winter test. It's a bit chilly, a lot of rain this morning, but we're hoping that it's going to be a bit sunnier this afternoon. Oh, we're expecting. And you, Johnny? Yeah, it's really hard when you come to winter test, especially after a long season, and you get this condition because you can't really test so much in the wet
conditions, the track's always changing. Sometimes you have full wet, sometimes you have just a little bit, so it's hard to get a base setup. I want to fill my bike again from Qatar, so we're going to wait till the sun comes out, and we're doing this interview, but sometimes the sun's coming and then it's going away, so just take our time, but very relaxed. What do you do when you are waiting? I don't know, taking a coffee, I don't know. Relax? I probably drunk already today. 3 cups of tea and maybe 2 coffees. We've been testing the Nespresso machine. I'm trying to find out which one I like the most, the Ristretto or the Cafe from India. So they're both quite good. That's the biggest setup. After 3 coffees, you look relaxed, eh? I'm always quite relaxed. It's until I get to the bike and then my heart rate goes up a little bit. Then I become a little bit different. Alex, it will be your first time in the Kawasaki Racing Team. Yeah. How do you feel that? Yeah, of course. For your first touch, your first feeling with the bike, it would be nice if the conditions were dry. So we're going to wait a little bit and hopefully the track improves. But yeah, I'm excited to try the bike. Obviously, you have lots of questions in your mind about how the bike is going to feel. So yeah, I'm waiting to see what it's like. I think it looks much better in these colours. Yes, you know, like yes. Black's more manly. When I seen him in blue, you look more like a kid. Now you're more. I'm getting old now. Is that what you're trying to say? Now you're more like a man in black. Oh, thanks. That's all right. I'll take that. I'll take that. Le meilleur de la journée. Le meilleur. On en profite maintenant pour visiter un peu le box et on en profite aussi pour poser quelques questions à un Français, à une personne qui s'occupe de l'entretien du moteur pour le winter test. Bonjour Anthony, enchanté. À quoi consiste ton travail ici exactement et que représente le winter test pour ton travail? Alors en fait le winter test ça nous permet de développer les nouvelles versions des moteurs qui sont incluses chaque année durant les courses et on en profite également pour pouvoir continuer à travailler sur les performances pour que le pilote puisse aller aussi vite qu'il a besoin durant l'année. D'accord. Et les données sont bonnes pour cette saison? Pour le moment, ça a l'air pas mal, effectivement. On est sur la continuité de l'année dernière, donc on continue à améliorer tout ça. D'accord, je te remercie. Merci. De rien. Voilà l'un des moments les plus attendus de la vidéo. On va voir maintenant comment se prépare la moto, comment les mécaniciens travaillent pour le winter test. Voici une zone très importante, la zone des roues, où il faut travailler de façon à garder la température adéquate pour garder la meilleure efficacité une fois en piste. On a ici une zone où il faut garder les disques, l'essence et la machine pour pouvoir mettre le frein sur la moto. Notre vidéo se termine comme toujours. On espère que vous avez aimé. Si c'est le cas, faites-le nous savoir avec un bon like et vous souscrire à notre chaîne nous aidera énormément à l'évolution de Motocard France. A très bientôt pour les prochaines vidéos.